আইডল যে জায়গার দরকার আছে তারা দরকার তারা মানে যদি না থাকে প্রবলেম নাই অবশ্য কমপ্লেইন জানাচ্ছি কিন্তু ওই পাইপের ভিতরে লিক আছে ম্যাডাম একটু কইয়া ওইখানে আছে বুঝলে না হাব্বাই তিনি মিডিয়া দাসুর সামনে তাই যত নাই কথা সুস্থ করতো তিনি Mandai Pulin Purmo ani constituency area ono Donchak Matu Hodrai Parao kaisa onek bisiromui borokni kaisa dabi dongmani je o je kamini lama prai 1.36 kilometer haibo oboni lane kabo obo borok onek din romui borok saifemini kai election ni sikang borok ano saka election ni pore borok ano koyekbar saman pore tini joraka hamanka chini Tiliamora executive PWD executive engineer SDU plainly singo jaga join bigi thaika tai sing o jaga ni tam problem to bis kainai jete bor nangmani ekor jan nangmani aborok jotono je parani borok jotono agree mani kore na tini se o jaga join bigi thaika tini o family jagulo kono sing asa tongo je mo koyek dini bisingo ba koyek masni bisingo mo khaire jana apatot clear rok bojaknai trek mo haikeno sini kobangma kamini lamarok kobangma chairok tongo hoita again dindogo nangi tongmani yagulo phano nangmani jarao ba nangmani borok thaio sajak epon ui tongmano jai hok tini abono ang bwskani salogo taibo mo haite bo lamarok no chung cherine laine je mansak lukroni bagai mo jaga thangai mo jaga ni chung tumi man khakai sini lamarok kamini lamarok ontoto pokhe maya hanpano chung lamarok tui rok current rok phano chung bahai ke lukrong thanigo chung nangmani joroti chung rimia phano je chuksak chung khlainani bagai makan chesta khlai tongo ba chaitogui tongo tei bwskang salogo chaitogui tongnai hambai।